Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Телекомпани «Ир» эфир информацион рауагъд «Афӕлгӕст». Къуырийы дӕргъы ӕрцӕугӕ ахсджиагдӕр цаутимӕ уӕ зонгӕ кӕнынц нӕ уацхӕссджытӕ ӕмӕ ӕз, Бязырты Стелла. Конституцийы закъӕттӕм ивындзинӕдтӕ бахӕссын ӕмӕ ног парламентон къамис снысан кӕнын. Ивгъуыд къуыри уагъд ӕрцыд парламенты сесси. Ӕнусон юбилей Хуссар Ирыстоны Националон музейы цытджын ӕмбырдӕй банысан кодта ахсджиаг бон. Фӕуазӕг сӕм ис паддзахады сӕргълӕууӕг дӕр. Автотранспортон фӕрӕзтӕн рӕстӕгмӕ ввоз сфидар кӕныны фарст таможнӕйон комитеты сӕргълӕууӕг журналисттӕн хыгъд радта йӕ кусӕгон балцы фӕдыл. Фыццаг хатт нӕ республикӕйы карабинӕй практикон ӕхстытӕй ерыстӕ уагъд ӕрцыдысты Хуссар Ирыстоны. Хатт сӕ райстой 13 бӕстӕйӕ спортсментӕ. Ивгъуыд къуыри республикӕйы хицауады уӕнгтӕм байдыдта уӕрӕх ӕмбырдӕй. Президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй министрӕдты къухдариуӕггӕнджытӕ ӕркастысты ахсджиаг фарстытӕ. Уыдоны хсӕн паддзахадон унитарон куыстуат «Энергоресурсӕн» субсидитӕ рахицӕн кӕныны фарстмӕ дӕр. Хицауады рабадты рӕстӕджы ма дзырд цыд республикӕйы къухдариуӕгады кадрон ивындзинӕдты фӕдыл дӕр. Ӕмбырды фарстытӕм лӕмбынӕгӕй дӕр хъуыста нӕ исӕн къорд. Президенты къухдариуӕгадӕй уагъд ӕрцыд хицауады рабадт. Гаглойты Алан ӕрдзырдта, цы кадрон ивындзинӕдтӕ уагъд ӕрцыдысты, уыдон фӕдыл. Уыдон нымӕцы Ленингоры районы къухдариуӕгады раивыныл дӕр. Хицауады ивындзинӕдтӕ ссыдис хицауады дӕр, администрацийы дӕр ӕмӕ районтӕй сӕ иуы дӕр, районты дӕр. Валлиев Муртаз Тенгизович Ленингоры районы. Мӕнӕ фӕндид, цӕмӕй район дӕр размӕ сӕуа, проблемный район ын кронджы нӕу. Бирӕ фӕныхас кодтам ӕмӕ нӕ ныфс ис, хъуыддаг хуыздӕрдӕм кӕй разилдзӕн, уый. Мӕ дын Сыбанты сӕ иумӕ махимӕ ахӕм арфӕ дӕр ратт ӕмӕ нын фидар у. Гаглойты Алан бафиппайдта, зӕгъгӕ, ивындзинӕдтӕ вӕййы алы къухдариуӕгады рӕстӕджы дӕр. Ивындзинӕдтӕ ӕцӕгӕн алы хицауады дӕр вӕййын байдайы, стӕй нӕ уый дӕр сӕрӕй куыд базыдтам, нӕхӕдӕг ӕй куы уынӕм кӕмдӕр, гыццыл хъуыддаг фӕхуыздӕр кӕнын хъӕуы, уӕд ӕй ӕнӕмӕнгӕй дӕр хъуамӕ хуыздӕр кӕнӕм. Ӕцӕгӕн муджы гыццыл кӕмдӕрты ивындзинӕдтӕ дӕр уыджын, фӕлӕ уыдон нормальный процесстӕ сты. Уый фӕстӕ хицауады уӕнгтӕ ӕркастысты боны фӕткы фарстытӕм. Рабадты рӕстӕджы рахастӕуыд фӕндон паддзахадон унитарон куыстуат «Энергоресурсӕн» субсидитӕ рахицӕн кӕныны фӕдыл. Хицауады уӕнгтӕ ма рахастой фӕндон Знауыры районы Дзагъинайы хъӕуы цӕрӕгӕн фӕсауӕрцон фондӕй финансон фӕрӕзтӕ рахицӕн кӕныны фӕдыл дӕр. Уымӕн басыгъд йӕ хӕдзар. Уӕлӕмхас фарстыты хсӕн ма хицауады уӕнгтӕ ӕркастысты ӕргътӕ ӕмӕ тарифтӕ сфидар кӕныны фӕдыл ӕхсӕн куыст мидӕггагон къамисы сконды фарсмӕ дӕр. Хицауады уӕнгты рахӕсгӕ фӕндонмӕ гӕсгӕ йӕ куысты бынатӕй сӕрибаргонд ӕрцыд Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕджы фыццаг хӕдивӕг Реваз Девидзе. Цхинвалы горӕты администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕгӕй та нысангонд ӕрцӕудзӕн Козаты Алан. Ацӕугӕ къуыри ӕнтысын уыд закондӕттӕг органӕн дӕр. Парламенты депутаттӕ сессийы радон рабадты ӕруынаффӕ кодтой Хуссар Ирыстоны Конституцийы статьятӕм ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл фарстытыл. Кӕцыдӕр законы проектыл рахастӕуыд фӕндон, цӕмӕй сыл дарддӕр куыст баконд ӕрцӕуа, ӕмӕ кӕцыдӕртӕм та хаст ӕрцыдысты ивындзинӕдтӕ. Куыд зӕгъӕм, мидхъуыддӕгты органты чи службӕ кодта, уыдоны ӕмӕ сӕ бинонты пенситӕй сифтонг кӕныны фӕдыл законмӕ, афтӕ ма 2003 азы республикӕйы бюджетмӕ. Уӕрӕхдӕрӕй Коцты Зӕринӕ. Республикӕйы закъондӕттӕг органы ӕрдзырдтой Республикӕ Хуссар Ирыстоны Конституцийы фӕндзайӕм ӕмӕ 65-ӕм статьятӕм ивындзинӕдтӕ бахӕссыны законы проектыл. Документмӕ гӕсгӕ административон территориалон иуӕгты сӕргълӕуджытӕ нысангонд цӕудзысты парламенты сразымӕ гӕсгӕ. Ныр та нысангонд цӕуынц республикӕйы президенты барамындмӕ гӕсгӕ. Законы проект ахъаз фӕуыдзӕн хъӕндзинӕдтӕ сраст кӕнынӕн, цӕмӕй дарддӕр ацы бынӕттӕм кӕй нысан кӕной, уыдоны кандидатуратыл разы уой парламенты депутаттӕ. Законопроекты глава административно-территориальных единиц не прошли процедуру назначения в соответствии с Конституцией. Они у вас нелегитимны. Первое. Данный законопроект предлагает исправить этот правовой пробел. Его нужно исправлять. Какими методами, каким механизмом? Давай услышим друг друга. Юстицийы министр Джиоты Алан нымайы, зӕгъгӕ, ацы бартӕ гӕнӕн ис парламентмӕ раттын, ӕмӕ уый у нормалон механизм. И речь идет о нашей Конституции. Да, действительно, нынешний порядок, который предусмотрен для назначения главы администрации, он предусматривает согласование назначения с представительным органом. Но до того момента, как эти представительные органы нами сформированы, нужно искать какой-то выход. Почему? Потому что фактически идет определенное нарушение Конституции. Да, нельзя назвать его незаконным, это уже слишком мягко. Фӕлӕ. Либо нужно приостановить вот этот пункт о том, что идет согласование с представительным органом, либо искать другой вариант. И тот вариант, который предложен, он, в принципе, вот вчера он поступил к нам в исполнительную власть, и руководитель с ним согласен. До того момента, когда будут сформированы представительные органы, это полномочие по согласованию можно передать парламенту, как представительному органу высшего уровня. Это нормальный порядок, и тогда будет соблюдаться Конституция в том числе. Ацы хъуыддагыл нырма хъуамӕ кӕронмӕ бакусой ӕмӕ та уый фӕстӕ ногӕй ӕрдзурой. Та формулировка, которая имеет место сейчас, она пункт 9 статьи 50 исключает из Конституции. Вместо него вводится новый порядок. Представительные органы там больше не упоминаются. Упоминается только парламент. И в связи с этим предлагается оставить пункт 9 там, где он есть, чтобы не затрагивать его, потому что он правильный. Правильный порядок назначения главы администрации, когда с жителями района, когда с представительным органом ведется согласование. Почему? Потому что они лучше знают и проблемы района, и лучше знают людей, которые предлагаются. А парламент чуть-чуть далек от проблем районов, по большому счету. Почему? Потому что только по два человека от каждого района есть у нас в парламенте. Но как временная мера, она правильная. Депутаттӕ ивындзинӕдтӕ бахастой мидхъуыддӕгты органты чи службӕ кодта, уыдоны ӕмӕ сӕ бинонты пенситӕ сифтонг кӕныны фӕдыл закъонмӕ. Ивындзинӕдтӕ хаст ӕрцыд 2021 азы республикӕйы бюджетмӕ дӕр. Депутаттӕ растыл банымадтой парламентон къамис саразыны фарст дӕр. Уый скъуыддзаг кӕндзӕн нефтӕй продукттӕ реализаци кӕныны, сӕ ласыны ӕмӕ ӕлхӕныны фӕдыл фарстытӕ. Депутаттӕ ма ӕрдзырдтой ӕндӕр социалон нысаниуӕджы фарстытыл дӕр. Таможнӕйон комитеты ног сӕрдар йӕ куыст байдыдта ӕнтысынӕй. Кӕд ӕмӕ ацы бӕрнон бынаты нырма кусы бынтон цъус рӕстӕг, уӕддӕр йӕ архайд райдыдта кусӕгон балцтӕй. Цоциты Александр хайад райста ӕхсӕнадӕмон таможнӕйон форумы, кӕцы уагъд ӕрцыд Мӕскуыйы. Форумы раразмӕгонд ӕрцыд, республикӕйы цӕрджыты цы фарстытӕ тыхсын кӕнынц, уыдонӕй сӕ сӕйрагдӕртӕй сӕ иу – автотранспортон фӕрӕзтӕн рӕстӕгмӕйы ввоз сфидар кӕнын. Цы фарстытыл ма цыд дзырд, уый тыххӕй та нын лӕмбынӕгдӕр радзурдзӕн Кокойты Анжела. Таможнӕйон комитеты сӕрдар Цоциты Александр журналисттӕн радзырдта ӕхсӕнадӕмон таможнӕйон форуммӕ йӕ балцы хатдзӕгты фӕдыл, кӕцы уагъд цыд Мӕскуыйы ӕмӕ дзы хайад райстой хицӕн бӕстӕты минӕвӕрттӕ. Присутствовали представители 25 стран, таких международных организаций, как ШОС, БРИКС, ЕАЭС. Также присутствовали наши коллеги из Республики Абхазия. Важно было то, что я как новый председатель таможенного комитета, мне было важно лично находиться на этом форуме для личного знакомства с руководством Федеральной таможенной службы. Форумы раразмӕ ӕрцыдысты ахӕм фарстытӕ, кӕцытӕ баст сты автотранспортон фӕрӕзтӕн рӕстӕгмӕйы ввоз сфидар кӕнынимӕ. Цоциты Алыксандры ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы фарстыл ӕрдзурдзысты ӕхсӕнхицауадон къамисы рабадты дӕр. Ныфс нӕ ис, зӕгъгӕ, документтӕ сфидар кӕныны процедурӕ нӕ республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕн кӕй фӕрогдӕр уыдзӕн, уымӕй. Когда человек подает российский паспорт, то есть юго-осетинский паспорт, у него сразу же возникают подозрения у сотрудников Федеральной таможенной службы и начинают сразу требовать российский паспорт, где это то, что на других границах этого не делают. Вот, и, в общем, российские коллеги вроде бы дали понять, что они готовы идти навстречу и, в общем, решать эти вопросы. Таможнӕйон комитеты къухдариуӕгад фӕнд кӕны кусджыты куысты уавӕртӕ фӕхуыздӕр ӕмӕ сын куыстмызд фӕфылдӕр кӕнын. Уымӕй уӕлдай ма куыст цӕуы пенсион ифтонгад ӕмӕ электронон декларацитӕ бакӕныны фарстыл дӕр. Ӕппӕт адоныл ныхас цыд Уӕрӕсейы таможнӕйон службӕйы къухдариуӕгадимӕ фембӕлды рӕстӕджы. Первоначальная моя задача – это внедрение электронного декларирования, так как это сегодня это необходимость. На форуме как раз таки Россия всем продемонстрировала новые. Современные технологии. Форумы фӕлгӕтты бафыст цы бадзырдтӕ ӕрцыдысты, уыдон хатдзӕгтӕм гӕсгӕ таможнӕйон комитеты кусджытӕн фадат уыдзӕн сӕ квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕнынӕн дӕр. Афтӕ ма Цоциты Алыксандры ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕввахс рӕстӕджы комитеты коллектив фӕфылдӕр уыдзӕн ног кусджытӕй дӕр. На сегодняшний день готовы уйти на пенсию 28 человек, которые, как только будет пенсионное обеспечение, как мы разработаем закон и как только подпишем соглашение с российской стороной о пенсионном обеспечении и софинансировании, так сразу 28 человек готовы уйти на пенсию. Значит, мы можем 28 молодых специалистов туда устроить, Да. как только примем этот закон. Все верно, да. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн социалон-экономикон ӕмгуысткӕнынады фӕдыл ӕхсӕнхицауадон къамисы радон рабадт уагъд ӕрцӕудзӕн 17 ноябры Цхинвалы ӕмӕ ӕркӕсдзысты таможнӕйы фарстытӕм дӕр. Бирӕ хъарм ныхӕстӕ, арфӕйы фӕндиӕгтӕ ӕмӕ уазджытӕ. Уӕрӕхӕй банысангонд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны национ музейы 100 азы юбилей. Ацы нысаниуӕгджын бонмӕ музейы коллектив ӕмӕ культурӕйы министрад бацӕттӕ кодтой бирӕ ахсджиаг мадзӕлттӕ. Ӕмӕ уыдонӕй сӕ иу цытджын ӕмбырд хицауады уӕнгты, ӕхсӕнады ӕмӕ музейы хӕлӕртты хайадистӕй. Музейы коллективӕн раарфӕ кӕнынмӕ ӕрбацыд нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Президент национ музейы схорзӕхджын кодта республикӕйы иууыл уӕлдӕр хорзӕхӕй. Абон цытджын ӕгъдауӕй банысан кодтой национ музейы ӕнусон юбилей. Уый цытӕн культурон мадзал уагъд ӕрцыд паддзахадон драмон театры. Фыццаг уал ӕвдыст ӕрцыд документалон фильм, бацӕттӕ йӕ кодта паддзахадон телерадиокомпани «Ир». Лӕмбынӕгӕй дзы ӕвдыст цӕуы музейы сырӕзт ӕмӕ райрӕзт. Ӕмӕ кӕд ацы 100 азы мидӕг уыдысты 40 ӕмӕ уӕззау нӕуӕдзӕм азтӕ, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ музей бафӕрӕзта ӕппӕт уӕззаудзинӕдтӕн дӕр ӕмӕ бахъахъхъӕд ӕрцыд музейы фонды бындур. Национальный музей – это средоточие богатейшего культурного наследия нашего народа. Благодаря хранимому в нашем музее уникальному материалу мы можем четко проследить и очертить нашу роль и место в истории. Надо ли говорить о том, через какие сложности пришлось пройти нашему музею? Однако он сегодня состоялся. Он есть. На нас лежит огромная ответственность перед теми, кто благодаря своему беспримерному патриотизму, высокой гражданственности в тяжелейшее время, в очень непростых условиях заложили основу и создали краеведческий музей, обретший в наши дни статус национального. Национ музей стыр хайбавӕрд хӕссы ирон адӕмы хъӕзныг бынтӕ бахъахъхъӕныны хъуыддагмӕ. Уый ӕцӕгӕйдӕр схонӕн ис культурон, ахуырадон ӕмӕ зонадон иууыл нысаниуӕгджындӕр центртӕй сӕ иу, банысан кодта йӕ раныхасы президент Гаглойты Алан. Музей служит важному и благородному делу патриотического, духовного и культурного просвещения. Он укрепляет национальное самосознание, бережно хранит память поколений. Важно то, что вы ведете просветительскую работу, проводите содержательные экскурсии, продолжаете пополнять коллекции музея редкими экспонатами, вносите огромный вклад в сохранение уникального, богатого историко-культурного и духовного наследия осетин, самобытных традиций и обычаев нашего народа, собираете воедино заветные святыни и важнейшие артефакты со времен наших великих предков, скифов, сарматов, алан. Паддзахады сӕргълӕууӕг бузныджы ныхӕстӕ загъта музейы саразынӕн бындур чи ӕрӕвӕрдта ӕмӕ йыл чи кусы, уыдонӕн, бантыст сын республикӕйы цӕрджыты хицӕн фӕлтӕрты культурон хъӕзныгдзинӕдтыл цайдагъ кӕнын. Музей пережил немало трудностей, но несмотря на тяжелые испытания, благодаря профессионализму работников музея, обеспечивалась сохранность бесценных свидетельств древнейшей истории осетинского народа. Преемственность поколений и верность традициям лежат в основе вашей деятельности. Важно то, что вы ведете просветительскую работу. Национ историон-культурон бынтӕ бахъахъхъӕныны нысанӕн фӕстиуӕгджын куыст кӕныны ӕмӕ музейы сырӕзтыл 100 азы сыххӕсты цытӕн президенты барамындмӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны национ музей хорзӕхджын ӕрцыд кады орденӕй. Къорд кусӕгӕн лӕвӕрд ӕрцыд культурӕйы къабазы сгуыхт кусӕджы кадджын нӕмттӕ ӕмӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кады грамотатӕй. Национ музейы коллективӕн бӕрӕгбоны цытӕн арфӕ ракодта культурӕйы министр Зӕгъойты Рада. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, музейы сырӕзтӕн бындур ӕрӕвӕрдтой курдиатджын сфӕлдыстадыл хӕст адӕймӕгтӕ. Уыдон тырныдтой, цӕмӕй фидӕны фӕлтӕртӕн бахъахъхъӕной монон историон бынтӕ. Историйы барӕнтӕм гӕсгӕ 100 азы тынг бирӕ нӕу, фӕлӕ уыцы ӕнус нӕ музейӕн йӕ историйӕн йемыдзаг уыдис алыгъуызон цаутӕй. Куыд хъӕзныг кодтой йӕ авналӕнтӕ дӕр, афтӕ зын рӕстӕджытыл дӕр рацыдис, уӕззаудзинӕдты сӕрты дӕр. Фӕлӕ абон ныфсджынӕй йӕ коллектив фидӕнмӕ кӕсы ӕмӕ архайы, цӕмӕй хъӕзныгдӕр кӕной нӕ культурӕйы материалон бынтӕ. Национ музейы сырӕзтыл 100 азы сыххӕсты цытӕн цытджын ӕмбырд дарддӕргонд ӕрцыд бӕрӕгбонон концертӕй. Ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕтӕ сӕ арӕхстдзинадӕй барухс кодтой зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд», эстрадон зарӕггӕнджытӕ ӕмӕ сфӕлдыстадон коллективтӕ. Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы нысангонд ӕрцыд ног директор. Ныр ацы ахсджиаг ахуырадон уагдоныл къухдариуӕгад кӕндзӕн Джиоты Агуындӕ. Цы фӕдыздӕхӕнты фӕивдзӕн куыст, цы хъуыдытӕ ӕмӕ фӕндтӕ ис директормӕ, уымӕ цымыдис кодта нӕ исӕн къорд. Уӕрӕх интервьюйы рӕстӕджы Джиоты Агуындӕ дзуапп кодта нӕ уацхӕссӕджы фарстытӕн. Плиты Яна ӕрмӕг. Хъӕуы кусӕгон дӕсныйӕдты кад фӕбӕрзонддӕр кӕнын ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ахсджиаг у активон профессионалон куыст кӕнын, банысан кодта йӕ интервью Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы ног директор Джиоты Агуындӕ. Дунейы политикон ӕмӕ экономикон уавӕр тагъд кӕй ивы, уый хынцгӕ куысты ӕмӕ ахуыры къабазы ивындзинӕдтӕ ӕрцӕудзӕн ӕнӕмӕнгӕй дӕр ӕмӕ мах хъуамӕ цӕттӕ уӕм ног домӕнтӕм. Ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр стырдӕр хъусдард здӕхт цӕуы астӕуккаг профессионалон ахуырадмӕ, загъта Джиоты Агуындӕ. Достаточно большое количество студентов, около 350 студентов мы можем принять. К сожалению, в этом году вот даже закрыли факультет изготовления художественных изделий из дерева. Также закрыли строительный факультет. То есть там у нас только работает третий и четвертый факультет. Это, конечно, не радует. Не было студентов. Закрыли те отделения. Первые курсы у нас не открылись. И в связи с этим они были закрыты. То есть у нас, конечно, вторые, третьи курсы, четвертые курсы функционируют. И вот общее количество студентов у нас идет в количестве 114 человек. Бирӕпрофилон колледжы кусы 14 хайады. Иуӕй-иу дӕсныйӕдтӕ райсыны нысанӕн ацы аз куырдиат нӕ балӕвӕрдта иунӕг адӕймаг дӕр. Алы хӕйттӕм дӕр фылдӕр адӕймӕгты бацымыдис кӕныны нысанӕн колледжы къухдариуӕгады зӕрды ис, кусгӕ чи кӕны, уыцы фӕсивӕдӕн ӕнцонвадат график саразыныл. Поправки будут вноситься. С министром образования уже устно все было обговорено. Задача основная, какая проблема у нас на сегодня? Родители к нам обращаются, и они ставят вот такой вопрос перед нашим образовательным учреждением, что у них дети учатся в университете, получают образование, но они бы хотели после 2 часов, чтобы дети получали и профессиональное образование. Сегодня устав колледжа не разрешает нам принимать таких абитуриентов. Этот вопрос мы как-то тоже должны решать. Ӕввахс рӕстӕджы ист ӕрцӕудзысты эффективон профессионалон ориентацийы куыст ӕххӕст кӕныны мадзӕлттӕ. Бирӕпрофилон колледжы фадӕттӕ ӕмӕ иууыл сӕйрагдӕр та иу кӕнӕ иннӕ професси райсыны фӕстӕ куыст ссарыны тыххӕй лӕмбынӕг информаци фӕзыныны фӕдыл. Вторая школа уже у нас на связи, третья школа первая подала такую же заявку. Будем приглашать 12-ю школу, 9-ю школу. Они хотят прийти, посмотреть. В будущем, если сюда поступят дети тех или иных школ, с тех или иных районов, то в каких условиях они будут учиться, какое образование они будут получать, в конечном итоге какие цели они будут перед детьми ставить и какой будет результат. Они должны на месте это все посмотреть. Астӕуккаг ахуырад райсыны фадат дӕтты хицӕн къабӕзты дӕсныйӕдтыл кусынӕн. Астӕуккаг профессионалон ахуыргӕнӕндӕтты ӕмӕ колледжты рауагъдонтӕй бирӕтӕн фадат вӕййы ахуыры рӕстӕджы дӕр ӕмӕ ахуыр фӕуыны фӕстӕ дӕр сӕ дӕсныйадыл кусынӕн. Уыдон вӕййынц квалификацигонд кусджытӕ ӕмӕ сӕ куыстмызд дӕр вӕййы сӕ куыстмӕ гӕсгӕ. Цы хъӕуы саразын, цӕмӕй республикӕйы ахуырадон уагдӕтты галиу сывӕллӕтты проблемӕ скъуыддзаг ӕмӕ иуварсгонд цӕуа, куыд растдӕр у, афтӕ, ӕмӕ ма рӕзгӕ фӕлтӕры хъомыладон куыстмӕ лӕмбынӕгдӕр хъусдард здӕхт цӕуа? Ахуырады министрады ацы ахсджиаг темӕты фӕдыл ивгъуыд къуыри уынаффӕ цыд ӕртӕ сахатӕй фылдӕр. Кусӕгон рабадты сӕргъ уыди ахуырады министр Лолаты Аслан, кӕцы банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы фарстытӕ скъуыддзаг кӕнынӕн хъӕуы ног, ныры дугӕн дзуапдӕттӕг фӕндӕгтӕ агурын. Ахуырады рабадты хайад райстой барадхъахъхъӕнӕг органты минӕвӕрттӕ дӕр. Ахуырады министрады уыд кусӕгон фембӕлд, хайад дзы райстой скъолаты директортӕ, хъомыладон куысты къухдариуӕггӕнджытӕ, афтӕ ма барадхъахъхъӕнӕг органты минӕвӕрттӕ. Фембӕлды сӕйрагдӕр темӕтӕ уыдысты рӕзгӕ фӕлтӕры хъомыладон куысты фӕдыл, уӕлдайдӕр та галиу сывӕллӕтты фарстытӕ. Лолаты Асланы ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм проблемӕ нӕ республикӕйы ис ӕмӕ сыл хъӕуы дзурын. Я прекрасно понимаю, что каждый ребенок выходит из дома. У него есть отец, мать, и зачастую, я тоже в свою бытность, когда работал педагогом, наверное, думал, ну, шай, я при чем? К большому сожалению, мы видим, как устроено наше общество. Ну, и, наверное, неправильно будет, если мы часть, не часть, а ответственность себя тоже будем. Я понимаю, он не целый день в наших руках, этот же ребенок, сложный который. Фӕлӕ, бафӕлварӕм. Так. Нӕ рауайдзӕнис, ну, насильно мил не будешь, еще раз повторюсь. Но воспитательная работа должна быть улучшена, так или иначе, в образовательных учреждениях. Хъӕуы фадӕттӕ агурын, цӕмӕй сывӕллӕттӕн раст амынд цӕуа ӕмӕ скъоладзаутӕ фӕтк ма халой, сӕхи дарой куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Гатайты Лали куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ахӕм цаутӕм хъӕуы уӕлдай хъусдард здахын, рӕстӕгыл сыл кусын, цӕмӕй скъоладзаутӕ ма иу кӕной ӕвзӕр ӕхсӕнадимӕ ӕмӕ ма уӕлдай тӕссаг та сты социалон хызӕгтӕ. Мы, наверное, должны все-таки стараться, если есть происшествие, если есть какое-то правонарушение, мы должны вместе как-то это разбирать. В любом случае, как бы это ни было, что бы там ни было. Уыдон сты сывӕллӕттӕ. Сывӕллонӕн йӕ хӕс у, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр разнаггад кӕнын. Но мы, знаете, сывӕллон разнаггад кодта, и мы как-то уже потом стараемся, цӕмӕй сывӕллон скъолайӕ ацӕуа. Ну, если это трудный ребенок, мы зачем его на улицу куда-то выталкиваем? Уым, мидӕгӕй, мидӕгӕй, мидӕгӕй. Скъолайы. Ну, разнаггад кодта. Это не говорит о том, что преступнику. Нет, абсолютно, коллеги. Дзырд ма цыд иу стыр проблемӕйыл – электронон тамакотыл. Сусӕггаг нал у ӕмӕ кӕстӕр фӕлтӕрӕй бирӕтӕ кӕй дымынц, вейптӕ кӕй хонӕм, ахӕмтӕ. Афтӕмӕй йӕ ӕмбаргӕ дӕр нӕ кӕнынц, цы тӕссаг сты, уый. Нӕ республикӕйы закъӕттӕм гӕсгӕ сӕ уӕй кӕныны бар нӕй нӕ территорийыл. Кадетты скъолайы директоры ныхӕстӕм гӕсгӕ, барадхъахъхъӕнӕг органты хъӕуы ацы фарстмӕ уӕлдай хъусдард аздахын. Изымаются энергетические напитки, электронные сигареты, все это изымается. Так что у нас очень много фактов. Бало ҷиста фоста мана мана нужно журен каюм набуну шинабун любой вопрос видят. Тесное взаимодействие. Любая практическая шифанды помощь даралаш, это ҷиста форсма. Фембӕлды рӕстӕджы ма хъусдард аздӕхтой уыцы фарстмӕ дӕр ӕмӕ ныййарджытӕ дӕр хъуамӕ сӕ хъус здахой ацы хабӕрттӕм. Пока родитель не будет скидывать свои функциональные обязанности на учителя, на школу, Аслан Давидович, ничего не получается, потому что работает спайка: родитель, учитель, родитель, школа. Моралон монон хъомылады фарстыты фӕдыл ахуырады министрад бакӕны фӕсивӕдон организацитӕ. Уыдонӕй иу арӕзт ӕрцыд аивӕдты галуаны бындурыл. Лолаты Аслан ӕрсидт скъолайы директортӕм, цӕмӕй фылдӕр сывӕллӕттӕ цӕуа ацы къордтӕм. Тыбылты Эльвира, Биазырты Стелла, Бететы Алим сӕрмагондӕй къуырийыл афӕлгӕстӕн. Республикӕйы районты ӕмӕ горӕты хӕдархайгӕ сфӕлдыстадон коллективты цӕттӕдзинад сбӕрӕг кӕнын. Ацы нысанӕн цалдӕр бон коллективтӕ ӕвдыстой сӕ арӕхстдзинад кафтӕй, зардӕй, музыкалон инструменттыл архайынӕй. Уыдонӕн аргъ кодта профессионалон жюри. Знауыры, Дзауы, Цхинвалы, Ленингорты районты, афтӕ ма горӕт Цхинвалы хӕдархайгӕ коллективтӕ сӕхи хорз бацӕттӕ кодтой ӕмӕ равдыстой цӕстахадгӕ аивадон номыртӕ. Уымӕн ӕвдисӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Гайты Аннӕ дӕр. Нӕ республикӕйы сфӕлдыстадон коллективтӕ 2 боны ӕвдыстой сӕ арӕхстдзинад кафын ӕмӕ зарынӕй. Уыдон сфӕлдыстадон хӕдархайгӕ коллективтӕ хихъӕппӕрисады ӕркастмӕ цы ирд номыртӕ бацӕттӕ кодтой, уыдонӕй барухс кодтой ӕрмӕст сценӕмӕкӕсджыты нӕ, фӕлӕ жюрийы уӕнгты зӕрдӕтӕ дӕр. Фыццаг бон сӕ арӕхстдзинад равдыстой Цхинвал ӕмӕ Знауыры районты ӕмӕ горӕт Цхинвалы сфӕлдыстадон коллективтӕ. Уый фӕстӕ эстафетӕ райстой ленингойрӕгтӕ. Кафджыты сыххӕстгонд номыртӕ адӕмон инструменттыл аив цагъд. Зарӕггӕнджыты зӕлланг хъӕлӕстӕ рухс кодтой ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕтӕ. Ленингоры районимӕ иумӕ сценӕкӕсджыты раз сӕ арӕхстдзинад равдыстой Дзауы районы минӕвӕрттӕ дӕр. Паддзахадон киноконцертон зал Чермен-ы сценӕйӕ хъуыстысты ӕрмӕст адӕмон нӕ, фӕлӕ ма нырыккон лирикон зарджытӕ дӕр. Ӕркасты чи фӕуӕлахиз, уыдоны нӕмттӕ жюрийы уӕнгтӕ фехъусын кӕндзысты 9 ноябры паддзахадон киноконцертон зал Чермен-ы. Уыцы бон ам уагъд ӕрцӕудзӕн стыр гала-концерт дӕр. Цымыдисон ерыстӕ фыццаг хатт уагъд ӕрцыдысты Хуссар Ирыстоны. Ӕхцайӕ фылдӕр хайадисӕг равдыстой сӕ арӕхстдзинад карабинӕй практикон ӕхстыты. Ӕмӕ кӕд искӕмӕ афтӕ кӕсы, ома спорты ацы хуызы сӕхи равдыстой ӕрмӕст нӕлгоймӕгтӕ, уӕд рӕдийы. Уымӕн ӕмӕ тынг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыстой чызджытӕ дӕр, кӕдон куыд рабӕрӕг, афтӕ ахӕм ерысты сты фӕлтӕрдджын хайадисджытӕ. Дарддӕр Чертхъоты Регинӕ. Хуссар Ирыстоны фыццаг хатт уагъд цӕуынц къарабинӕг практикон ӕхсты ӕхсӕнадӕмон ерыстӕ. Хайад сӕ исынц 13 бӕстӕйӕ спортсментӕ. Хуссар Ирыстойнаг ӕмӕ уӕрӕсейаг спортсментӕ дарддӕр ма ерысты хайад исы Беларус, Казахстан, Хъыргъызстан, Швейцари ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕты минӕвӕрттӕ. Ерыстӕ уагъд цӕуынц Цӕгаттаг микрорайоны сӕрмӕ цы фӕндаг цӕуы, уым. Ӕхцайӕ фылдӕр хайадисӕджы цӕттӕ сты къарабинӕй сӕ арӕхстдзинад равдисынмӕ. Одна из самых сложных и востребованных дисциплин в нашем виде спорта, а вообще вид спорта практическая стрельба – это самый прикладной вид спорта в настоящее время. С учетом вызовов, которые бросает мир нашим двум странам, умение стрелять становится очень важным для наших граждан. Поэтому практическая стрельба широкими шагами идет в народ, в массы, и именно для этого этот турнир был организован здесь, именно в Южной Осетии. Практикон ӕхстӕй Санкт-Петербурджы Федерацийы Советы сӕрдар Ӕлборты Алан куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ санкцитӕ бакӕныны ӕмӕ спортсментӕн ӕндӕр бӕстӕмӕ ацӕуыны бар куы нал ис, уӕдӕй фӕстӕмӕ уӕрӕсейаг спортсментӕн къарабины къласы ацы ерыстӕ сты фыццаг ӕхсӕнадӕмон. Ныр цы фадат фӕзындзӕн ӕхсӕнадӕмон къласы дӕсныты нӕмттӕ райсынӕн, уымӕн ӕмӕ ӕхсӕнадӕмон кълас лӕвӕрд ӕрцӕуы ӕмбӕлон ерысты рӕстӕджы. Когда там, западный мир не допускает наших спортсменов к участию в международных соревнованиях, это большая возможность выступить, показать свое умение и заслужить там, свои награды или даже звания. Ерысты хайад исынц чызджытӕ дӕр, уыдон ӕвдисынц хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбырдгонд командӕйы уӕнг Екатерина Либорецкая Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыд фыццаг хатт. Уый у хорз цӕттӕ ӕмӕ йӕ зӕрды ис ерысты хорз ӕнтыстытӕ равдисын. Очень нравится, прекрасная природа, вообще великолепно все. Интересные упражнения, правда, мы только начали, поэтому более полное какое-то впечатление сможем дать позднее. Второе упражнение, на первом упражнении у меня сломался карабин, и, соответственно, я его в ноль стрельнула, то есть за него я ничего не получила. А это упражнение нормально, ну, среднее. Так как это международные соревнования, то это прекрасный опыт посмотреть на стрелков из других стран. А также для Российской Федерации, если занять определенное, ну, первое место и набрать процент, то можно подать на мастера спорта международного класса. Хуссар Ирыстойнаг спортсменты цӕттӕдзинадӕн стыр аргъ кӕны ерысты ӕндӕр хайадисӕг дӕр. Уый семӕ фембӕлд Цӕгат Ирыстоны ерысты. Мы встречались с ними в Северной Осетии, мы уже стреляли с ними соревнования. Ну, ребята молодцы, стараются, и каждый раз у них уровень все выше и выше. И все отлично. Ерысты сорганизаци кодта практикон ӕхстӕй Хуссар Ирыстоны Федерацийы практикон ӕхстӕй Уӕрӕсейы Федерацийы практикон ӕхстӕй Санкт-Петербурджы спортивон федераци ӕмӕ спортивон ӕхсты клуб Невскийимӕ иумӕ. Турнир уагъд цӕудзӕн 3 боны ӕмӕ хуыцаубоны та хорзӕхтӕ дӕттыны официалон церемони. Хайад райсын йӕ бон у алкӕмӕн дӕр. Ахӕм уыдысты къуырийы дӕргъы ӕрцӕугӕ цаутӕ. Хӕрзизӕр нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.